En unos segundos lo vas a entender. La NASA captó un sonido en Júpiter tan escalofriante que muchos creen que no deberíamos haberlo escuchado. Las ondas de radio del gigante gaseoso fueron transformadas en sonido, y lo que se oyó dejó a los científicos en shock. Un zumbido extraño, casi como un grito en el vacío del espacio. Algunos dicen que es solo radiación, pero otros creen que podría ser algo más. El sonido proviene de la interacción del campo magnético de Júpiter con el viento solar, creando un ruido perturbador. Pero ¿y si hay algo más detrás? Escúchalo tú mismo.